Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Today I'm going to ask some uncommon words from Usman. I will ask him in Rohingya language. Usman will explain you in English. Usman, are you ready to tell this? Yes. Tóile Usman, masóre ki hobo English or mazé? Fish. Fish. Tóile eçé Usman ottú añí mas hoódde word íba fusár loibolla, mas fusár loi de noi. Eçé mas hoódde word íba nam dóijje de, Usman ottú fusár loi de, masóttun ekkán onorá no zane hoilé ekkán word nilibó. Ei yiánoré onoráre buzáibolla bóli Usman ottú fottómoto añí masóre fusár loi de. Tóile Usman, masóre ki hobo? Fish. Fish. Ziín niki añára kuñça uán yián bazai dibolla, yáto honó ekkán jinis lotkai dibolla, dhulai dibolla, kuñça hodún táke, kuñçare ki hobo? Hook. Hook. Tóile ela zodi diniyan zura goillé, mani fish hook. Buijjó né? Diniyan zura goillé mani hondilla uçíbo? Fish hook. Fish hookor mani hondilla uçíbo, mani hondilla óibo? Borki. Tóile fish hookor mani óilde foila aiccé de fish mani mas, hook mani kuñça. Tóile diniyan zendó zurai di fish hook. Fish hookor mani hondilla óigiyoi, ziyán niki añára Rohingya hotár mazé borki bóli hoó, mas dóribolla borki estemal gorí, ei borkiré ki hobo? Fish hook bóli hoó, hoó za. Tóile fish hook mani óilde borki. Borki. Tóile mas dóra, mas dórare ki hobo? Fishing. Fishing. Fishing mani mas dóra. Tóile ziín niki añára eçé rod tot hoiya, luwar rod. E rodoré ki hobo English or mazé? Rod. Rod. Tóile ela diniyan zurai dile montar fishing rod. Fishing rod. Rod. Tóile fishing rodor mani ki? Borki sup. Borki sup. Zibá niki borki mazé zibá niki uggúa bañc táke, bañc ók, gas ók, buzá zane, endilla luwar uggúa boltu ók, zibá niki táke, íbar hoóde fishing rod. Fishing rod mani óilde borki sup. Fishing rod mani ki sup? Borki sup. Borki supore fishing rod bóli hoó za. Tóile mas dórare ki hoiyé de hon? Fishing. Fishing. Dori yáto rosire ki hobo? Rope. Rope. Tóile ziín fishing rope, ela fishing rope ar diniyan zurai dili. Tóile ela fishing rope mani ki? Borkir dori. Ziyán niki borkir mazé ekkán gas íba loiyóre, mani bañc íba loiyóre, borki loiyóre, eçé ekkán dori no táke niya, buzá zane? Ekkán futa no táke, e futa yíanoré hobo de fishing rope bóli hoiyóre hoó za. Tóile Usman, añáráttu jinis yián bicí estemal óito Bormar mazé, ehón hom estemal ó kempor mazé, ziyán niki faça. Tóile façare English or mazé ki hobo? Hoe. Hoe. Hoe mani óilde faça. Faça. Tóile arekkán jinis añáráttu bicí estemal óito de héndilla ekkán jinis, ziyán niki hañsi, dán dade hañsi. E dán dade hañsire English or mazé ki hobo? Sickle. Sickle. Sickle mani dán dade hañsi. Hañsi. Tóile onoráttu video wá keén laiggé hoi no fari, kintu añáttun Usman ottú fusár loiyóre de bicí bála laiggé. Tóile onorá zodi endilla video ókkol faito mone hoó engori, añárar zibá niki channel yáto Facebook page asé, ibáre follow ar subscribe gorí rakíba, endilla video ókkol faito mone hoó dóile. Tóile añárar channel or nam óilde ar page or nam óilde Creative Anwar Academy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you in the next video.